Przez 400 lat golf był grą dżentelmenów. Kojarzył się z angielską tradycją i prawdziwie sportowym duchem. Aż do dziś. To jest Happy Gilmore. Happy był hokeistą. Nie ruszaj mojego krążka. Ślizgał się po cienkim lodzie, ale babcia wezwała go na pomoc. Pani Gilmore jest winna urzędowi podatkowemu 270 tysięcy dolarów. Musimy sprzedać jej dom. Niech pan patrzy, ona jest stara. Happy odkrył sobie nowy talent. 400 metrów, nie do wiary. Opuścił lodowisko. Patrzcie i zastanówcie się, czy pokonacie mistrza walenia w piłkę. Na rzecz murawy. Nie podskakuj. To chłopiec do piłek, to on? Wspaniale. Ten chłopak ma zamach, ma krzepę. Trafiony, zatopiony. Ma jaja. Bolało, ale to nic. Jest to ogromny tłum osób z różnych środowisk. Wszyscy przyszli tu dla nowej sensacji, Happy'ego Gilmora. Gdybym ja tak się ubrał, musiałbym sam siebie kopnąć w tyłek. Happy nie chce oddać babci do domu opieki. Tu jest wspaniale, od razu znajdziesz przyjaciół. Zabierzcie mnie stąd. A przy okazji golf? Zasuwaj do domu. Co, domu się wstydzisz? Na tym traci. To ma być golf? Mamy ze sobą grać. On jest do kitu. No chodź. ATA przedstawia Adama Sandlera. Nie ta cena, tatuśku. W roli zaginionego ogniwa golfowej ewolucji Happy Gilmore.